sekarang aku pengen buka squishy guys. Mari kita buka. Ini dia. Wanginya harum. Soft banget. Kayak mau retak gitu guys. Iya, kayaknya udah tapi deh. Sudah isinya. Oke. Mereka slow. Walaupun udah agak krik sih. Oke guys, udah itu ya video aku. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan ini aku giveaway-in buat kalian semua. Soalnya ini aku udah punya yang oke, guys, bye.